Stop, Βασίλη. Όχι στο Ποπός κράτησε Χριστίδη σαν να αποδημάσουμε τα σκηνορώσια. Welcome, Your Excellency. And our days here may be productive and beautiful. Είμαι πολύ ευτυχής που σας επισκέπτομαι. Και σε εσάς, και ευχόμαστε να η συνάντησή μας να είναι παραγωγική. May you have strength. Εξοχότατη κύριε Αντιπρόεδρε της Δημοκρατίας της Ινδονησίας, κύριε Μαρούφ Αμίν. Your Excellency, Mr. Vice President of the Republic of Indonesia, Mr. Maruf Amin. Εξοχότατε κύριε Πρέσβη Your της Excellency, Δημοκρατίας της Ινδονησίας εν Ελλάδα, the Ambassador of the Republic of Indonesia in Greece, κύριε Μπεμπέτ Νουρκάχα Λουτζουάν, Mr. Bibit Nurkaha Junjun, εξοχοτάτη, ετοιμολογητάτη και αξιότιμη συνοδεία του εξοχοτάτου Αντιπροέδρου, Your Excellencies, your venerable and honorable entourage of His Excellency the Vice President, με ιδιαίτερη τιμή σας καλωσορίζουμε στην όμορφη και φιλοξενία χώρα μας και ειδικά στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών. it is a particular honor for us to receive you in our beautiful and hospitable country, and more specifically in the Holy Archbishopric of Athens. Στο Ευαγγέλιο μας, διαβάζοντας την παραβολή του καλού Σαμαραϊτή, In our Gospel, when we read the parable of the Good Samaritan, παρατηρούμε ότι ο Ιησούς Χριστός προσδιορίζει ως πλησίον αυτόν που έδειξε αγάπη στο συνάνθρωπό του. we observe that Jesus Christ defines as one's neighbor him who shows love to his fellow human beings. Μόνο ένας ξένος, ο Σαμαρίτης, το έπραξε αυτό. Only a foreigner, a Samaritan, did this. Σταμάτησε και βοήθησε. He stopped his journey to help. Αφιέρωσε χρόνο, χρήμα και επέδειξε ειλικρινές ενδιαφέρον για αυτούς που το φρόντισαν. He dedicated time, money, and showed a sincere interest by taking care of him. Έδειξε δηλαδή πραγματική αγάπη στο συνάνθρωπό του. In other terms, he showed real love for his fellow human being. Αυτός είναι ο πλησίον. This is our neighbor. Εντολήν και ανήν διδομημήν ή να αγαπάτε αλλήλους, καθώς αγάπησα εμάς, ή να και εμείς αγαπάτε αλλήλους. And Jesus Christ said, "A new commandment I give unto you, that ye love one another, as I have loved you, that ye also love one another." Διδάσκει δηλαδή ο Ιησούς την αγάπη ως μέσο συνύπαρξης
συμπόρευσης και συνδημιουργίας. In other terms, Jesus teaches love as a means of existing together, of taking our paths together, side by side, and creating together. Η αγάπη η οποία προσφέρεται από τον Θεό πρέπει να μοιραστεί μεταξύ των ανθρώπων. Love, which is offered by God, must be shared with other people. Στην αγάπη δεν υπάρχουν διακρίσεις. In love, there is no discrimination. Στην εποχή του Χριστού οι Σαμαρίτες ήσαν οι άλλοι, ήσαν οι ξένοι. At the time of Christ, the Samaritans were the others, the foreigners. Από αυτούς όμως τους άλλους προέκυψε ο αληθινός πλησίον. However, it was from those others that the true neighbor came about. Σήμερα, μολονότι οι χιλιομετρικές αποστάσεις έχουν εκμηδενιστεί, Today, although distances, physical distances, have been almost eliminated, υπάρχουν όμως ακόμη αποστάσεις ιδεολογικές, πνευματικές, θρησκευτικές. there are still ideological, spiritual, religious distances. Αυτές οι αποστάσεις πάβουν να υφίστανται μέσα από τα διαχρονικά λόγια του Χριστού του Ιησού. These distances ceases to exist through the perennial words of Christ. Οι άνθρωποι όταν έχουν καλή προαίρεση μπορούν να έρχονται κοντά και να έχουν αγάπη. Good-willed people can come close to one another and show love. Οι πολλοί άνθρωποι από την χώρα μας, αλλά και άνθρωποι από τη δική σας χώρα, πιθανόν να γνωρίζουν τους τόπους μας μέσω του τουρισμού. Many people from our own country, but also people from your country, possibly know our land thanks to tourism. Η σημερινή σας επίσκεψη σηματοδοτεί μια ευκαιρία γνωριμίας και ευάθυνσης μεταξύ των δύο λαών, πέρα από τον τουρισμό. Your visit today, Your Excellency, marks an opportunity to know one another and deepen this relationship between our two peoples beyond tourism. Η χώρα σας, η όμορφη Ινδονησία, με τα χιλιάδες νησιά και τη μακραίωνη ιστορία, Your country, beautiful Indonesia, that archipelago with the thousands of beautiful islands and the long ages of history, brings culture. φέρει πολιτισμό και ιστορία που χάνεται στα βάθη του χρόνου, όπως είναι και ο πολιτισμός και η ιστορία η ελληνική. It bears a long history, almost lost in the depths of time, as is the culture and the history that our own country bears. Σήμερα, ως μια χώρα με το μεγαλύτερο μουσουλμανικό πληθυσμό σε όλο τον κόσμο, η Ινδονησία, Today, as the country with the largest Muslim population in the world, λειτουργεί πρωτοποριακά ως προς τον σεβασμό των άλλων θρησκειών. Indonesia is a pioneer regarding the respect for other religions. Ο εορτασμός της εφετινής επετείου της 78ης Εθνικής Ανεξαρτησίας της χώρας σας, της Ινδονησίας, μας θυμίζει τη δική μας επέτειο της ανεξαρτησίας μετά από 400 και πλέον χρόνια σκλαβιάς. The celebration this year of the 74th national independence of your country, Indonesia, reminds us of our own anniversary of independence following 400 and more years of slavery, ώστε να μπορούμε από κοινού να κατανοήσουμε την αξία της εθνικής ελευθερίας. so that we commonly, jointly may
comprehend the value and appreciate the value of national freedom. Αυτό είναι ένα σημείο ταύτισης των δύο λαών μας. This is a point we have in common. Ο Ιησούς στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου δίνει στους χριστιανούς σαφή επιταγή να αγαπάμε το πλησίον μας ως εαυτόν. In our gospel, according to Matthew, Jesus gave to the Christians a clear commandment that we should love our neighbor as ourselves. Μία αγάπη απροϋπόθετη και ανεξάντλητη, A love without conditions, an unconditional and inexhaustible love. χωρίς όρια και σύνορα, χωρίς χρώμα, φύλο ή καταγωγή. With no boundaries, no frontiers, irrespective of color, gender, or origins. Μια αγάπη απόλυτα θυσιαστική για τον πλησίον, όποιος κι αν είναι αυτός. An absolutely self-sacrificial love for our neighbor, whoever he or she may be. Σήμερα δεν καλούμαστε απαραίτητα να θυσιαστούμε, αλλά να αλληλοπεριχωρηθούμε. Today, we are called upon not necessarily to sacrifice ourselves, but to share our common spaces. Να αποκτήσουμε ενσυναίσθηση, κατανόηση, To obtain, to achieve empathy, understanding, and solidarity. και αλληλεγγύη. Ο χριστιανισμός και το Ισλάμ ως δύο βιβλικές θρησκείες έχουν μια κοινή αφετηρία του ενός Θεού, του Θεού της αγάπης, του Θεού που προσεγγίζει την ανθρώπινη ατέλεια και την ανθρώπινη αδυναμία με αγάπη και κατανόηση. Christianity and Islam, as two biblical religions, have a common starting point. The starting point of God, one God, the God of love, God who approaches human imperfection and human weakness with love and understanding. Θεωρώ εξοχότατε ότι κοιτάζοντας έναν τον άλλον στα μάτια, Your Excellency, I consider that by looking one another into the eyes, θα δούμε ότι αυτά τα οποία μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά τα οποία μας χωρίζουν. we shall realize that what unites us is much more important than what divides us. Εσείς ειδικά εξοχότατε, εκπροσωπώντας μια χώρα εκατοντάδων εκατομμυρίων ανθρώπων και με την ιδιότητά σας ως ενός πολιτικού προσώπου, το οποίο έχει και θεολογικές σπουδές, σας δίνει ένα σαφές πλεονέκτημα. Your person in particular, Your Excellency, representing a country of hundreds of millions of fellow human beings, and in your capacity as a political personality who also has theological, religious studies, μπορείτε να έχετε μια θέαση της πραγματικότητας ως έχει και να βλέπετε τον κάθε άνθρωπο ως μια θεούμενη αυθύπαρκτη οντότητα. You, Your Excellency, have a clear advantage in the sense that you are capable of viewing reality as it is and seeing each human being as an independent entity approaching God. Η Εκκλησία του Χριστού και το Ισλάμ καλούνται σήμερα να καθοδηγήσουν αγαπητικά τους ανθρώπους σε πνευματικά μονοπάτια αμοιβαίου σεβασμού και να συμπορευθούν έναντι των πολλαπλών προκλήσεων που αντιμετωπίζει ο σύγχρονος κόσμος. The Church of Christ
and Islam are today called upon to guide human beings in a spirit of love, on a spiritual path of mutual respect, and share this common path in the face of the multiple challenges faced by the modern world. Αισθάνομαι χαρούμενος με την επίσκεψή σας εδώ, στον τόπο που δίδαξε και κήρυξε την αγάπη ο Απόστολος Παύλος. I feel particularly glad to receive you here today in the land where the Apostle Paul taught and preached love, Γιατί θα έχω έτσι την δυνατότητα να ανταλλάξω μαζί σας λόγους ενότητας, λόγους σύγκλησης και λόγους αγάπης πέρα των τυπικών προσεγγίσεων μιας τουριστικής και επιδρομικής εικόνας. because your visit here today, Your Excellency, gives me the possibility to exchange with us words of unity, words of convergence, words of love, beyond the formal approach of a tourist and superficial image. Λόγους ουσιαστικούς, λόγους αγάπης που αφορούν τον άνθρωπο, γιατί γι' αυτό τον άνθρωπο στοχεύουμε. Words of essence, words of love, which are pertinent to the modern human being, because he and she are our goal. Ο αρχαίος Έλληνας ρήτορας, ο Ισοκράτης, έλεγε ότι αυτός που κατέχει την ελληνική παιδεία είναι Έλληνας. An ancient Greek orator, Isocrates, said that those who master Greek learning are Greeks. Θα προχωρήσω αυτή τη φράση λέγοντας ότι αυτός που αγαπά την παιδεία και μετέχει σε αυτήν είναι Έλληνας. Please allow me to develop that old saying by adding that those who love learning and partake of it are Greeks. Εσείς εξοχότατε, αποδεδειγμένα αγαπάτε την γνώση, την παιδεία και τον άνθρωπο. And you, Your Excellency, have proven your love of knowledge, education, and your fellow human beings. Ως εκ τούτου, σας καλωσορίζω σήμερα εδώ, στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών και εύχομαι ο Θεός να σας χαριτώνει στα έργα σας και μέσω των προσπαθειών σας να ευοδοθεί η αγάπη και η συναδέλφωση μεταξύ των λαών της Ελλάδας και της Ινδονησίας. Therefore, may I welcome you here today, Your Excellency, in the Holy Archbishopric of Athens, and wish that the grace of God be with you, with your works, and through your efforts, may love prevail and a spirit of brotherhood between the peoples of Greece and Indonesia be consolidated. Σας καλωσορίζω και εύχομαι μια καλή και δημιουργική επιτυχία. I welcome you, Your Excellency, Mr. Vice President, and I wish you productive and successful meetings. Bapak Uskup Agung, terima kasih atas sambutan yang hangat kepada saya dan delegasi. Your Excellency Archbishop, thank you for the warm welcome extended to me and my delegation. Μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε Αθηνών και πάσης Ελλάδος, κύριε Ιερώνυμε,
Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη θερμή υποδοχή που επιφυλάξατε σήμερα στο πρόσωπό μου και στην αντιπροσωπεία που με συνοδεύει. Saya sangat senang karena kunjungan resmi pertama saya ke Eropa adalah Yunani yang kaya akan sejarah dan budaya. I'm very happy that my first official visit to Europe is to Greece with its rich culture and history. Είμαι πολύ ευτυχής που η πρώτη μου επίσημη επίσκεψη στην Ευρώπη γίνεται στην Ελλάδα, στη χώρα σας, μια χώρα με τόσο πλούσιο πολιτισμό και ιστορία. Yunani adalah salah satu negara Eropa yang pertama kali memberikan pengakuan atas kedaulatan Indonesia pada Desember 1949. Greece is one of the first European countries that gives recognition to Indonesia's sovereignty on December 1949. Το Δεκέμβριο του 1949, η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα που αναγνώρισε την εθνική κυριαρχία της Ινδονησίας. Masyarakat Indonesia dan Yunani memiliki karakteristik yang sama, di mana berbagai agama hidup bersama dan menjadi perekat bangsa. The people of the Republic of Indonesia and Greece have similar characteristics in which multiple religions coexist that unite the nation. Ένα από τα κοινά χαρακτηριστικά των δύο λαών μας, της Ελλάδος και της Ινδονησίας, είναι ότι οι πολιτισμοί μας επιτρέπουν τη συνύπαρξη διαφορετικών θρησκειών με κυρίαρχο σύνθημα η ενότητα στη διαφορετικότητα. Saya berharap pertemuan ini semakin mengukuhkan komitmen bersama untuk mempromosikan pemahaman dan mendorong kerjasama yang saling menguntungkan. I hope that this meeting will further strengthen our common commitment to promote understanding and mutually beneficial cooperation. Ελπίζω ότι η σημερινή μας συνάντηση θα συμβάλλει στην εμβάθυνση του πνεύματος αλληλεγγύης, κατανοήσεως και συνεργασίας μεταξύ των λαών μας. Terima kasih Bapak Uskup Agung atas pandangan-pandangannya yang tadi disampaikan. Dan saya ingin menyampaikan dua hal saja. Pertama, dalam hal keyakinan beragama. Indonesia memiliki lebih dari 270 juta penduduk, sekitar 17.000 pulau, sekitar 718 bahasa daerah, dan mengakui 6 agama resmi, Islam, Kristen Protestan, Katolik, Hindu, Buddha, dan Konghucu. Thank you, Your Excellency, for your remarks that you have just delivered. I would like to convey 2 points. First, on religious belief. Indonesia has a population of more than 270 million people, around 17,000 islands, around 780 local languages, and recognizes 6 official religions: Islam, Protestantism, Catholicism, Hinduism, Buddhism, and Confucianism. Θα ήθελα ως απάντηση στο θερμό σας καλωσόρισμα, μακαριότατε, να υπενθυμίσω στην σεβαστή ομίγυρη ότι η Ινδονησία είναι η 4η χώρα σε αριθμό πληθυσμού στον κόσμο, με 270 και πλέον εκατομμύρια κατοίκων, που μοιράζονται διαφορετικές θρησκείες, 6 επίσημες αναγνωρισμένες θρησκείες συμπεριλαμβανομένου και του χριστιανισμού στην Ινδονησία, και 14 χώρες συμπεριλαμβανομένου του χριστιανισμού, του κομφουκιανισμού, του Ισλάμ και του Ινδουισμού, Buddha, Βουδισμού, Confucius. κομφουκιανισμού. Kami menganut filosofi Bhinneka Tunggal Ika yang artinya berbeda-beda tapi tetap satu. We adhere to the philosophy of Bhinneka Tunggal Ika, which means unity in diversity. Είμαστε προσιλωμένοι στη φιλοσοφία
του προαναφερθέντος συνθήματος η ενότητα στη διαφορετικότητα. Filosofi ini adalah cerminan esensi keragaman yang membentuk masyarakat Indonesia. This philosophy is a reflection of the essence of diversity that shapes the Indonesian society. Αυτή η φιλοσοφία που απλώνεται από ένα μόνο λεκτικό σύνθημα είναι εκείνη που διαπνέει την νοοτροπία συνύπαρξης που χαρακτηρίζει την Ινδονησιακή κοινωνία. Filosofi ini juga menjadi kompas masyarakat Indonesia untuk memelihara toleransi dan perdamaian antar masyarakat yang multikultural dengan ragam etnis, ras, dan agamanya. This philosophy also serves as a guidance for the Indonesian society in maintaining tolerance and peace among the multicultural society, with its very diverse ethnicity, race, and religion. Η ανεκτικότητα και ο αλληλοσεβασμός προκύπτουν ως φυσικές συνέπειες από την προσήλωση σε αυτή τη φιλοσοφία στον πληθυσμό της Ινδονησίας, ο οποίος έχει μάθει να ασκεί αυτή την ανεκτικότητα έναντι διαφορετικών εθνοτικών ταυτοτήτων, φυλών και προελεύσεων εντός της αυτής κοινωνίας. Kami juga mengembangkan prinsip persaudaraan sesama agama, persaudaraan sesama bangsa, dan persaudaraan sesama manusia. We also developed the principles of brotherhood among religion, among humanity, and among the society. Ένα πνεύμα λοιπόν αδελφικής σχέσης μεταξύ διαφορετικών θρησκειών, διαφορετικών προελεύσεων, καλλιεργείται και αναπτύσσεται στην κοινωνία μας κατά αυτόν τον τρόπο. Saya juga ingin mendengar pandangan yang mulia Uskup Agung, bagaimana kerukunan agama dipelihara di Yunani dan bagaimana bentuk dialog antar agama yang dilakukan di Yunani. I would also like to hear your perspective, Your Excellency, on how religious harmony is maintained in Greece and also how faith dialogue is conducted. Θα ήθελα επί του σημείου αυτού, μακαριότατε, να ακούσω και τη δική σας οπτική επί του θέματος της θρησκευτικής συνυπάρξεως και αρμονίας στη δική σας χώρα και επίσης επί της εξελίξεως, επί των τελευταίων εξελίξεων του διαθρησκευτικού διαλόγου. Kedua, tentang konflik Israel dan Palestina. Pertama, saya ingin sampaikan bela sungkawa atas serangan udara Israel terhadap gereja Ortodok Yunani di Gaza, Santo Porphyrios, pada tanggal 19 Oktober 2023. Secondly, on Israel-Palestine conflict, I'm extending my condolences for the airstrikes towards the Greek Orthodox Church in Gaza, St. Porphyrios, on 19 October 2023. Θα ήθελα στο θλιβερό πλαίσιο της συγκρούσεως μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης να σας απευθύνω επίσης να σας εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια για τις πρόσφατες αεροπορικές επιδρομές κατά Ορθόδοξου μοναστηριού του Αγίου Πορφυρίου στη Γάζα. Posisi Indonesia sangat jelas dan tegas mengecam keras serangan terhadap masyarakat sipil dan fasilitas umum di Gaza. Indonesia's position is loud and clear in condemning the attack against civilians and public facilities in Gaza. Η θέση της Ινδονησίας εδώ είναι σαφής και ακούγεται δυνατά. Καταδικάζουμε κάθε επίθεση εναντίον αμάχων και εγκαταστάσεων υποδομής δημοσίου συμφέροντος στη Γάζα. Jika kekerasan di Gaza terus dibiarkan, Indonesia khawatir ini akan menimbulkan instabilitas regional dan bahkan global. If we let this happen, Indonesia's
stability in regional and even global level. Εάν αφήσουμε αυτά τα γεγονότα να εξελιχθούν ακόμη χειρότερα, η ανησυχία της Ινδονησίας είναι ότι θα επέλθει αστάθεια σε περιφερειακό και σε παγκόσμιο επίπεδο. Kekerasan harus dihentikan, gencatan senjata harus terus diupayakan, dan penyaluran bantuan kemanusiaan harus menjadi prioritas utama. The violence must be stopped, ceasefire must be pursued, and the delivery of humanitarian assistance must become our top priority. Πρέπει αμέσως να πάυσουν οι εχθροπραξίες, να σταθεροποιηθεί, να εμπεδοθεί η κατάπαυση του πυρός και να επιτραπεί η ασφαλής διοχέτευση της ανθρωπιστικής βοήθειας στους πληθυσμούς που υποφέρουν. Konflik ini bukan konflik agama, namun dibutuhkan kontribusi bersama, termasuk dari pemimpin agama, untuk penyelesaiannya. This conflict is not a religious conflict, but there is a need for a collective contribution, including from religious leaders for its resolution. Δεν πρόκειται βέβαια για μια θρησκευτική σύγκρουση. Χρειάζεται όμως η συνεισφορά όλων και των θρησκευτικών ηγετών κατεξοχήν, ώστε να επιληθεί αυτή η σύγκρουση. Bapak Uskup Agung, terima kasih atas pertemuan yang produktif ini. Your Excellency Archbishop, thank you for this very productive meeting. Σας ευχαριστώ πολύ, μακαριότατε, για μια πολύ παραγωγική συνάντηση. Welcome, Your Excellency. Περισσότερο στα προβλήματα που ζούμε όλοι μας αυτή την εποχή. And I would like to dwell a bit further on the challenges we face at this particular point in time. Και καταρχήν θα πω δύο σκέψεις γύρω από το θέμα το μεγάλο του διαλόγου των θρησκειών και ιδιαίτερα των συζητήσεων μεταξύ του χριστιανισμού και του Ισλάμ. Let me first express a couple of points on the issue of the interfaith dialogue, and particularly between these large faiths of Christianity and Islam. Θα ήθελα να μιλήσω και να πω από πλευράς δική μας εκκλησίας, της Ορθόδοξης Ελληνικής Εκκλησίας, On behalf of our Orthodox Greek Church, καταβάλουμε κάθε προσπάθεια για να έχουμε καρπούς καλούς από αυτές τις συζητήσεις. we make every effort possible that good fruit may come out of all these deliberations. Διότι έχουμε δύο πολύ μεγάλα θέματα. Πρώτον, ότι ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού μας είναι ακόλουθοι της Ισλαμικής θρησκείας. Because we have two big issues. One issue being that many people in our own country belong to the religion of Islam. Έχουμε δηλαδή Έλληνες οι οποίοι είναι στο θρήσκευμα Ισλάμ. So we have Greek Muslims, Greek citizens who adhere to the Islam. Και έχουμε και τις άλλες ομάδες οι οποίοι έρχονται είτε ως πρόσφυγες είτε ως εργάτες στην πατρίδα μας που είναι του Ισλάμ. And then we have all those people who come to our country either as refugees, migrants, or workers who also adhere to the religion of Islam. Και ως προς τους πρώτους, δηλαδή τους Έλληνες που είναι από γενιά σε γενιά εδώ, είναι Regarding the former, so Greek citizens who have been in this country for generations now and adhere to the Muslim religion. οι
Οι σχέσεις μας είναι άρεστες. Our relations are excellent. Προσπαθούμε με τους διαφόρους τρόπους συζητήσεις και τους εργάτες που έρχονται, τους πρόσφυγες, κατά το δυνατό να τους εξυπηρετούμε. Regarding the latter, through discussion on the path of mutual understanding, we try to help them and we make every effort possible to stand by them and help with their problems. Κατά τα άλλα, έχουμε συνεργασία σε πολλούς τομείς γενικότερα και τελευταία στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης ήδη δημιουργήθηκε σχολή για τους μουσουλμάνους, του Ισλάμ, να έχουν σπουδές του Ισλάμ. And it is also significant that this path I have just described is also reflected on the academic level through, for example, the establishment recently at the University of Thessaloniki of a Department of Islamic Studies. Έπειτα δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ένα μεγάλο κομμάτι από τον πληθυσμό αυτών είναι άνθρωποι οι καταξιωμένοι, οι οποίοι έχουν το εμπόριο στα χέρια τους και μεγάλες επιχειρήσεις. Besides, we should not forget that there are many of those persons who are successfully active entrepreneurs and own successful businesses and have activities in trade and thus contribute economically. Θα ήθελα να πω ένα παραδείγμα ότι εγώ πριν γίνω κληρικός ήμουν καθηγητής και είχα μαθητές οι οποίοι ήταν μαθητές μου από το Ισλάμ. And my own personal experience confirms this because before joining the clergy as a lay person, I was a teacher at a high school where many of my own students were Muslim citizens. Δεν υπάρχει στη ζωή, στις συμπεριφορές μας, διαφορετική τοποθέτηση. Neither in our lives nor in our everyday interaction and behaviors should there be a differential treatment. Και να έρθουν στα τώρα τα γεγονότα αυτά που μας έχουν συγκλονίσει όλους μας, τα τελευταία πόλεμο Ισραήλ-Ισλάμ, And to come to the latest developments which have shocked us recently, meaning the conflict between Israel and Palestine. θα αναφερθώ σε 2-3 περιπτώσεις των τελευταίων ημερών, τις οποίες αντιμετωπίσαμε εδώ πέρα. Let me just briefly refer to two or three particular cases we dealt with these last days in our country. Τη μια ημέρα με επισκέφθηκαν άνθρωποι από το Ισραήλ, γονείς των παιδιών που είχαν αρπαγεί εχμάλωτοι ή είχαν σφαγεί. One day I received a visit from parents from Israel, parents of children who had been abducted as hostages during the recent attack. Φανταστείτε την τραγωδία, τα παιδιά μιας οικογένειας να πάνε σε μια συναυλία, σε ένα χώρο, δεν ξέρω τι ήταν, και εκεί να γίνει η αρπαγή και να γίνει η αιχμαλωσία των παιδιών και οι σφαγές κλπ. We can hardly imagine the tragedy that those parents had to live when children or young people went to entertain themselves in a concert or dance as their age dictates and were tragically abducted and kept as hostages. Φανταστείτε την ατμόσφαιρα αυτή.
we can hardly imagine what prevailed as an atmosphere in those moments. Έτυχε όμως από το πρόγραμμα μετά από 2 ημέρες να έχω επισκέπτες τις ανώτατες αρχές από τη Τεχεράνη. And then a couple of days later, according to my schedule, I had to receive a delegation of theologians from Iran, from Tehran, who came to visit me. Και ανθρώπους που είχαν μεγάλες πολιτικές θέσεις μες στο κράτος του Ιράν. Including people with very high-standing offices in the political system of Iran. Αναφερθήκαμε λοιπόν σε όλα αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν. So we discussed all those developments in the area as they are evolving right now. Και είπαμε πολλά για την αρχαία Περσία, την αρχαία Ελλάδα, την ιστορία μας από τους πολέμους τους αρχαίους. And of course, the discussion took us back to history, and we talked about ancient Persia and ancient Greece and the wars that brought those two civilizations close to one another, ironically. Κλείνοντας τις συζητήσεις, ρώτησα και είπα ότι ο κόσμος έξω που θα μάθει για αυτή την επίσκεψη και τη συνάντηση θα ρωτήσει τι είπαμε. And then, concluding that meeting, I remember saying to them, the people outside, after the end of our discussion, will want to know what came out of it. Δηλαδή, ο υπεύθυνος, αυτός που έχει τη θέση του Αρχιεπισκόπου στην Ελλάδα και οι ανώτατοι θρησκευτικοί άρχοντες, πολιτικοί και θρησκευτικοί, που έρχονται από το Ιράν. So, what did, for example, the Archbishop of Greece have to say on this? What did the supreme religious and political leaders of Islam in that country have to say on this matter? Ασφαλώς, από τα μελέτες, από τα δημοσιεύματα, δεν θα ήταν ευχαριστημένοι για την ιστορία που θα διάβαζαν, που συζητήσαμε εδώ πέρα. So, if the general public read the stories that circulated in the press afterwards, they would probably not be satisfied by the historical perspective we followed during the meeting. Που πιστεύω ότι αυτό θα γίνει και σήμερα και αύριο. And this may be the case for our meeting too in the days to come, tomorrow and in the following days. Γι' αυτό ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Αντιπρόεδρο που έθεσε αυτό το καυτό θέμα σήμερα τι κάνουμε. So I would like to thank you most warmly for bringing us from history to the present day and what we do today to resolve this burning issue which preoccupies us these days. Τότε λοιπόν πρότεινα ότι θα ήταν πολύ καλό ένα μήνυμα να βγει από αυτή τη συζήτηση της μέρας αυτής, ότι είμαστε όλοι εναντίον του πολέμου και πρέπει ο πόλεμος να σταματήσει αμέσως. So I believe that one message that should come out of our meeting here today would be definitely against the war. Και να αρχίσουν οι συζητήσεις για την ομάλυνση της καταστάσεως. And specifically that the war must be stopped and discussions, negotiations must begin urgently and immediately for the resolution of the conflict. Δεύτερο, καταδικάζουμε την αρπαγή των αιχμαλώτων και τις σφαγές των ορθών παιδιών. Secondly, we condemn the taking of hostages, the abductions and violences committed against
innocent civilians and most particularly children. Να επιστρέψουν τα παιδιά αμέσως. Those children should be returned as soon as possible. Στους πολέμους να μην βάζουν μπροστά ή μια παράταξη ή άλλη τους αμάχους ή τους ηλικιωμένους ή τα μικρά παιδιά. Civilians and unprotected underage children or elderly people should not be used as shields in war conflicts by conflicting parties. Να ανοίξουν οι δρόμοι για ανθρωπιστική βοήθεια. The roads should be opened, as Your Excellency also highlighted, for humanitarian aid. Και αμέσως να αρχίσει η συζήτηση για λύση του προβλήματος. And negotiations and deliberations must begin immediately for the resolution of the issue. Αυτά μπορούμε να πούμε και κυρίως να προσευχηθούμε ο Θεός να δώσει ειρηνική λύση. This is part of what we can say today, and above all, we must pray, we should pray that God may provide an immediate solution in the most peaceful way. Αυτό γενικότερα. Εμείς όμως, επειδή η ζωή έχει συνέχεια, θα πρέπει να καταβάλουμε οι ηγείτορες, οι ηγεμόνες, οι αυτοί που έχουν τις θέσεις τις πνευματικές, συνέχεια προσπάθεια για αδέλφωση, συναδέλφωση των λαών μας. Regarding this particular issue, I believe that our stance should be in the direction I have just described. However, because there is continuity in life and other issues may arise, there should be constant endeavors on the part of us, religious and political leaders, in order to facilitate peaceful solutions to problems like this. Και κλείνω με τη σκέψη ότι η επίσκεψή μας είναι σημαντικότατη για όλους μας, διότι μας ανοίγει και καινούριους ορίζοντες, μας φέρνει καινούργιες σκέψεις και μας οθεί σε περισσότερες προσπάθειες για την συνένωση και τη συναδέλφωση, την ειρηνική των λαών μας. So, in this spirit of unity and brotherhood between our countries and more broadly in the world, I believe that your visit here today, Your Excellency, was a milestone, a critical milestone, in the sense that it provided us with new thoughts, opened broader horizons in this constant endeavor that we should contribute to the solution of problems as leaders of our society. Sekali lagi terima kasih Yang Mulia. Kami mendengarkan bahwa ada pandangan yang sama antara Yunani dan Indonesia. Pertama, dalam hal menjaga kerukunan antar umat beragama dan toleransi, membangun toleransi. Once again, thank you, Your Excellency, for your remarks. We observe that there is a similar perspective between Indonesia, especially maintaining peace and harmony among the followers of religion. Σας ευχαριστώ πολύ μακαριότατε για τις σκέψεις και τις επισημάνσεις σας. Επιβεβαιώνεται και η αρχική δική μου παρατήρηση ότι οι δύο λαοί μας, της Ελλάδας και της Ινδονησίας, μοιράζονται αυτή την οπτική της αλληλοκατανόησης μεταξύ των θρησκειών και των ανθρώπων στις κοινωνίες μας. Kami di Indonesia untuk menjaga itu ada kementerian yang kami sebut sebagai Kementerian Agama. Dan di dalam Kementerian Agama itu ada dirjen-dirjen dari masing-masing agama. Ada dirjen umat Islam, ada dirjen
Protestan, ada dirjen Katolik, ada dirjen Hindu, ada dirjen Hindu Buddha, dan dirjen yang lain. In Indonesia, we have to maintain such harmony among religions, in which within our system we have the Ministry of Religion, which within the ministry we have Director Generals of every religion, including Director General of Islam, Director General of Protestant, Catholics, Hindu, Buddha, and other religions. Η δική μας οργάνωση εντός της κρατικής δομής περιλαμβάνει Υπουργείο Θρησκευμάτων, εντός του οποίου υπάρχουν γενικές διευθύνσεις, η κάθε μία εξ αυτών αρμόδια για συγκεκριμένη θρησκεία και μερικές φορές και ομολογίες εντός των μεγάλων θρησκειών. Έτσι υπάρχει τμήμα για τις σχέσεις με τους Προτεστάντες, με τους Καθολικούς, με τους Βουδιστές, με τους Ινδουιστές και ούτω καθεξής για κάθε θρησκεία στη χώρα μας. Dan di dalam rangka menjaga kerukunan, kami juga membentuk apa yang kami namakan sebagai Forum Kerukunan Antar Umat Beragama. Forum Kerukunan Antar Umat Beragama ini terdiri dari majelis agama, majelis agama Islam, majelis agama Protestan, majelis agama Katolik, majelis agama Hindu, Buddha, dan juga Konghucu. Di dalam forum ini untuk mencegah kemungkinan terjadinya konflik atau menyelesaikan kalau terjadi konflik. In maintaining such harmony among religion, we established the Forum of Religious Harmony, in which this forum consists of religious assembly of Islam, Protestantism, Catholicism, Buddhism, Hindu, and Confucianism. Within this forum, they discuss on how to avoid conflict and how to achieve peaceful resolutions among religions. Έχουμε επίσης θεσπίσει ένα όργανο που ονομάζεται Φόρουμ Θρησκευτικής Αρμονίας, εντός του οποίου υπάρχουν αντιπροσωπείες από κάθε θρησκεία στη χώρα μας, οι οποίες συνεδριάζουν τακτικά σε γενικές συνελεύσεις που τις εκπροσωπούν και συνεννοούνται με στόχο την ειρηνική επίλυση κάθε διαφοράς που μπορεί να ανακύπτει. Kami juga dalam rangka mencegah kemungkinan adanya radikalisme dari agama, baik Islam, Protestan, Katolik, atau agama yang mengarah kepada radikal terorisme, kami juga punya Badan Nasional Penanggulangan Terorisme untuk mencegah kemudian terjadinya gerakan-gerakan teroris di negara kami. Also, in order to avoid religious radicalism in Indonesia, we established a national agency for counterterrorism, in which the responsibility is to prevent the establishment of radicalism and extremism towards terrorism. Και επίσης στο πλαίσιο της Εθνικής Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας της Ινδονησίας έχουμε αντίστοιχη εκπροσώπηση των θρησκειών στην προσπάθεια να αποτραπεί ο ριζοσπαστικός εξτρεμισμός, ο θρησκευτικός φανατισμός που οδηγεί σε ακραίες τρομοκρατικές ενέργειες. Yang kedua tentang membangun perdamaian dunia. Sekarang ini dunia tidak dalam keadaan baik-baik saja. Banyak konflik-konflik selain Israel, Palestina, Rusia, Ukraina, juga ada di beberapa negara yang lain. Oleh karena itu, saya kira perlu ada upaya-upaya dari para pemuka agama untuk bisa mengambil peran dalam rangka menjaga perdamaian dunia. Secondly, the world currently is not in a conducive state in which conflicts happen in many parts of the world, including
conflict, Russian and Ukraine conflict, and conflicts in other parts of the world. Therefore, we need religious leaders to contribute in order to achieve resolution of this conflict. Και δεδομένου ότι η παγκόσμια κατάσταση δυστυχώς δεν συμβάλλει προς την κατεύθυνση της ειρήνης, με όλες αυτές τις συγκρούσεις που εκτιλήσονται αυτές τις ημέρες μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης, μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας και σε πολλά άλλα μέρη του κόσμου, είναι ακόμη σημαντικότερος ο ρόλος των θρησκευτικών ηγετών ως προς τη συμβολή τους στην ειρηνική επίλυση των προβλημάτων. Banyak hal yang mungkin tidak bisa diselesaikan melalui militer atau juga melalui penyelesaian politik, tapi kita berharap bisa juga dilakukan penyelesaian melalui pendekatan keagamaan. Oleh karena itu, saya berharap banyak forum-forum internasional untuk mempertemukan tokoh-tokoh agama dalam rangka mencari penyelesaian-penyelesaian dan menyebarkan kedamaian di dunia. There are lots of issues that cannot be resolved militarily or politically, and therefore we need more religious approach in resolving this problem. And I hope that there are more forums that unites religious leaders from many countries to discuss peaceful resolutions of issues and also conflicts in the world. Και δεδομένου επίσης ότι πολλά είναι τα προβλήματα στα οποία δυστυχώς δεν είναι δυνατόν να επιτευχθεί λύση δια πολιτικών ή στρατιωτικών μέσων, είναι ακόμη πιο σημαντικός, καθίσταται ο ρόλος των θρησκευτικών ηγετών, ώστε μέσω της θρησκευτικής οδού να βρίσκονται λύσεις ειρηνικές στα προβλήματα των ανθρώπων. Saya kira tugas tokoh-tokoh agama sekarang bagaimana menyelesaikan persoalan konflik dunia dan membangun kedamaian untuk semua dengan ajaran kasih sayang dari semua agama untuk semua manusia. I believe that this is the responsibility of religious leaders to discuss on how to build peace and creating peace, and also under the principle of love that is taught by many religions in the world. Και εύχομαι λοιπόν να δημιουργηθεί ακόμη τουλάχιστον μία εστία, ένα διεθνές φόρουμ συζητήσεως μεταξύ των θρησκευτικών ηγετών, ώστε εκεί να συζητούνται προβλήματα σύμφωνα με αυτό το πνεύμα της αγάπης, της συναδελφώσεως και της ειρήνης που και εσείς επισημάνατε, μακαριότατε, ότι πρέπει να επικρατεί μεταξύ των λαών. Σας ευχαριστώ, μακαριότατε. Άμεν. Είναι ένα καλλιτεχνικό έργο, μια καλλιτεχνική αναπαράσταση. Που απεικονίζει τους 5 αγγελιοφόρους της αγαθότητος, της καλοσύνης, και δημιουργούς δικαιοσύνης και ειρήνης στον κόσμο. It is our turn to offer you, Mr. Vice President, a silver plate. So each time you place your glass on it, I wish that you may think of us. We thank you very much, Mr. Vice President. Thank you, Amin.